Já, leið mér að kynna þér málið. Abba-ba-dú-bi-bi-bi-dú. Sko, ég kóngurinn klárið, jú. Ég kóngur allan skó. Ég kost á topp, en enn og stopp. Og því mér og ó. Ég breytast vel í mann, mann fólk. Og breytast svolítið til. Og lapp í bæja á lagskónum. Mér leiðist þetta abba-spil. Það sem ég þrái er að ég fái